Tuni Topa hong piak kammal, Late nambat 92, tang 13 pan 15 dong. Late 92, 13 pan 15 dong maw. Ina, Lai Siangtho a mute na a kituakin ah simkhawm ni maw. Topa inn sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute palh uh hi. Topa thutang hi ci-in a lah nadingun amaute teek napi-in gah lailai uh a, amaute tui kiuhkeuh in hing sitset uh hi. Amah pen kei hong hupa hi a, ama sungah thuman lohna om lo hi. Amen. Khat sim lai dih ni. Late 84 tang 10, 10na le 11na. Late nambat 84, tang 10 le 11. Ei, TV ah i sim theih le zong dik hoih sem in ci, hong bawlsak vo. 84, 10 pan 11na maw. Late nambat 84. Kha le i vekin simkhawm ni ei. Bang hang hiam cih leh, mundangah ni 1000 om sangin nangma huang sungah ni khat om hoihzaw hi. Gitlohna inn sungah ka ten sangin ka Pasian inn kongcingpa ka hi nuamzaw hi. 11na sim lai dih ni. Bang hang hiam cih leh, Topa Pasian pen eite a hong hupa, a minthang i kumpi hi a, maipha le pahtawina a hong piapa ahi hi. Thumanin a gamta mite tungah Topa in na hoih bangmah sit lo hi. Topa in a kammal tawh mimal khat kim hong hopih ta hen. Mimal kim a ding thupha hi ta hen. Topa kammal khutbetna pia pahtawi ziahziah dih ni ei. I thubulphuh ding pen tukum ka lungsim ah kilo ngun mahmah kammal pen bang hiam cih leh, Pasian huang sungah a kisuan nuntakna. Halleluiah. I nuntakna tunin koi tengah kisuan hiam cih pen i lungngaih ding thupi. Piangthak khin, gupna ngah khin, vantung tung ding hi mah hang. A hiang leitung i nuntak sungin ah, i nuntakna koi munah kisuan kha i hiam? Singkung singno i suanteh, a nam kibang napi-in a munin sai mawk ei. Mualtung sehnel lak, suanggaw tak laka a kisuan singno pen a nam a kibat hang, lui gei-a lei hoihna a kisuan singkungte tawh a gahdan kibang nawn lo hi. Tunin i kisuanna mun thupi hi ei guai. Koi lai munah kisuan na hiam? Gun gei-a kisuan singkungte pen a tehvul lo, nisa kihta lo, a gah hunin gah den hi ci hi. Ahi zongin ah, Jeremiah lian 17 a neu 7, 8nate ah i et ciang bang mu hiam cih leh, mi bek a muanga suangte pen bang tawh kibang hiam cih leh, sehnel gam mual tunga om singkung tawh kibang. Keu den hi mawk ahi ve, hing ngei lo. Si lo buang, hing sam napi-in a hiang a teh nangawn hing zo ngei lo, gah zo ngei lo, tua tawh kibang hi ci ahi ve. Tua ahih manin i kisuanna munin ah thu gen hi. A nam pen kibang ta leh, na mun, na kisuanna mun a kibat kei leh i thupha ngah dan, i gahkhiat dan kibang lo ding hi ta. Hosanna pawlpi veve, i thupha san dan kibang lo. USA tung tektek i thupha san dan kibang lo. Company khat a, hih lai bang hi leh, Aeon ahi zong company khat peuhpeuh ah, i nasepna kibang, i company kibang, i naitha kibang ta leh i thupha ngah dan kibang lo. Bangin sai, na kisuanna munin thu gen hi ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin i Lai Siangtho simna ah, Topa huang sungah a kisuan mite pen Topa huang sung mah pan palhkhia ding ci hi. Halleluiah. Mi tampite i nuntakna keucipin hing zo lo, ahih kei leh kipalhkhia zo lo, i palhkhiat zawh loh hun tampi om hi. A hiang Topa huang sungah kisuan mite pen palh ding ci ngiat hi ei. Koi lai-ah palh ding ci hiam cih leh, Topa inn sung mah a palh ding hi. Hei, tua zusai tuamtuam, mun tuamtuamte palh ding ci lo. Amen. Pasian inn sung mah amaute palhkhia ding uh hi. A nuai a simsuk leng Topa thutang hi cihna lah nadingin amaute teek napi-in gah lailai ding hi ci mawk. Halleluiah. Palh ding bek hi lo, gah ding hi ta. Na gah zawh kei a leh na kisuanna mun tunin lungngai kik in. Koi lai munah kisuan i hiam? Na lungtang sungah bang om hiam? Topa thu bangzah, percent bangzah om hiam? Nisim na nuntakna hun bangzah sung Topa huang sungah om kha na hiam? I kingaihsut kul hi ei guai. Topa sungah a om mi, Topa huang sungah kisuan mite pen a teek a hang zong gah lailai ding, gah ngiat ding ci hi. Thu-um mite pen guai, a piangthak ding bek a Topa in hong deih lo. Leitung mahmah zong i gah mite a lo ding, i gah a gahkhia ngiat ding a hong deih Topa hi. Halleluiah. Tua Topa khutbetna pia pahtawi ziahziah ding hi guai. Halleluiah. Na gah Topa in mu nuam hi. Theikung Topa Jesu nim dildial, gah mahmah le kilawm napi-in a hiang a gah et leh mu lo ahih manin samsia hi mawk hi. Pawlkhatte bel gah mahmah ding bang ke napi-in a hiang a gah lo nuntakna tampi om thei hi. Mi muhna zong thupi, Pasian muhna thupi zaw hi. Pasian in na gah lo nuam hi. Na gah mite musak nuam hi. Halleluiah. A gah pha nuntakna nei ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua bek hi loin bangci, hing sitset uh hi ci lai ve aw guai. Topa huang sungah kidiah, Pasian huang sungah kisuan mite, kha sungah kidiahdiahte pen guai, keu gemgam ci om kei ve aw. Hing sitset hi ci mawk ei. Tui kiuhkeuh hi ci lai ve aw. Halleluiah. Nek le dawnin sai lo hi. I kidiahna, i kisuanna munin sai hi zaw hi. Halleluiah. Gun gei-a kisuan singkungte pen a sunglam pana tui ngah den ahih manin a teh nim, hing sitset, tui kiuhkeuh hi mawk ve aw. Mualtung huih lakah, keugaw tak laka singkungte pen hing sitset cih bang om lo hi ei. Hing mah taleh huih tam lua, a zungin tui ngah lo hi. Tunin ute naute, i nuntakna cinana dingah hong deih Topa hi lo hi. A dim le nuntakna nei dingah hong deih Topa hi. A zawngkhalkhal dingah hong deih Topa hi lo hi. Hing sitset, tui kiuhkeuh a, a gah pha mahmah dingah hong deih Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang i suah nadingin tunin mi kimin kilunggulh napi-in Topa huang sungah Lai Siangtho in kisuan ding hi ci hi. David in Pasian inn lunggulh mahmah, thu ngen, kumpi inn nuam mahmah, tutphah hoih mahmah tu taleh, tua sanga nuam a sak zawkna koi lai? Pasian biakinn hi mawk hi. Topa aw, na inn sungah ten ding kong ngen hi. Na khat Topa kiangah ka ngen hi. Tua ka nget thu in Topa inn sungah ten ding ahi hi. Kawlgitte, pialpiahte nangawnin na inn sungah buk nading bu a koih nang mu hi. Topa na inn ka ngai hi. Topa inn ngaih citakin ngai mawk hi vaw guai. Ei bel dam lo a i kikhop zawh lohte bel biakinn kingai. Dam lo lam i hih kei nak a leh i kikhop zawh loh hang phamawhsa khol lo thei. Biakinn ngai ngaungau khol lo thei. Aina. Topa biakinn a ngai ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua bek hi lo in mun dangah ni 1000 om sangin Topa huang sungah ni khat om hoih zaw hi ci hi. Halleluiah. Gitlohna inn sungah ka ten sangin ka Pasian inn kongcing ka hi nuam zaw hi. Kumpipa pen biakinn Pasian inn ah a neu penpen kongcing dinmun ah om zongin ah ut ing a ci hi mawk hi vaw. Pasian biakinn a lunggulh dan pen. Halleluiah. I lungsim ngaihsutnate ni bangzah sung Topa huang sungah a pualam biakinn bekbek a sun tawh zan tawh om ding hi tuan lo a, na lungtang Topa huang sungah ni khatin nai 24 sungah nai bangzah om hiam? A pualamah nai bangzah na zang kha hiam? Ni tampi Topa huang pualamah na zat sangin ni khat bekbek Topa huang sungah na i nuntakna, na pumpi ahi zong na lungtang mahmah a tun pen manpha zaw hi ci hi. Halleluiah. Lam a dang khatin gen kik leuleu leng, ni 1000 sum thalawh a na na sepsep sangin ni khat Topa huang sungah Topa tawh kiho in ah om leng manpha zaw lai hi a ci hi mawk hi. USA a ding hih Lai Siangtho pen haksa vente om mawte. Tuan ni khat, kal khat bang na sem kei leng bang ci ding? Na sem lo ding hi loin, Topa huang pualamah ni 1000 hun na zat sang Topa huang sungah ni khat na zat ding Topan manpha a ci hi. Sum thalawh danin tuat leng guai, i Lai Siangtho simna 11na sungah bang ci? Maipha le pahtawina hong piapa amah hi. Thuman a nungta mite tungah na hoih bangmah sit nei lo hi ci zen hi vaw. Ngetnget hi se lo. Ama huang sunga nungta mite pen na hoih pen sit vet lo, pia ziahziah hi ci hi mawk hi vaw. Khat veivei i nate khong pen bel a hoih deuhdeuh sitin, a hoih lo teng khat veivei lawn khiakhia maw? Hih bel sit lai ning. A hiang Pasian in ama sunga nungta mite pen na hoih bangmah sit loin pia hi ci mawk hi. Solomon kumpipa kumpi a ngah tak ciang a u Adonijah kumpi dinga na kigen kha ci pak ni a tomin. A tomin ah amah kumpi hong suah ciang lungdam lua mahmah. Biakna tau ah pai in, nidangin tuu tul, sorry, tuu khat bek tawh biakpiakna kipia pen a lungdam lua mahmah ahih manin Topa kumpi za nong piak, ka lungdam lua mahmah ci-in biakna tau tungah tuu 1000 tak pia hi ci mawk hi. Val lua lo ding maw, min bel ci mai thei maw? A hiang amah a lungdam lua ahih ciangin aman pia ngam. Tua zanin ah Topa in a mang sungah hopih pah Topa kilang hi. Pasian a lungkim leh bel Topa in lamlahna hong tung pah hi ve aw. Halleluiah. Pasian hopihna khawng i zak theih nadingin Pasian lungkim ding thupi hi. A mang sungah Topa kilangin kong nget ding na hong ngen in, kong piak ding na hong ngen in. A tomin ah sia le pha khen theihna pilna hong ngen. Na nget pilna kong pia hi. Nangma nong nget loh hauhna zong kong pia hi. Halleluiah. Vangliatna, minthanna zong kong pia hi. Ka thu piak na zuih a le khansauna zong kong pia hi. Solomon pen a nget zong hi peuhmah lo. Pasian lungkimsak ahih manin biakna tau ah tuu 1000 a piak manin a lungdam lua. Mi piak zah sanga a val a kana pia bel hong it mahmah, a lungdam mahmah hi cih pen Pasian zong lungdam zaw hi pah veve ve aw guai. Halleluiah. Pasian a lungkim lua ahih manin a nget loh na hoih khat zong sit lo. Hauhna minthannate pia hi mawk hi ei guai. Tua Topa khutbetna pia pahtawi ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah mundang ah hun tampi i zat sang Topa huang sungah hun zat ding hanciam ni. Kei bang tukum ka ki-apna Topa, a dang tuamtuamte hong ngen keng, nangmah tawh hun tampi ka zat zawh nading thupha hong pia in. Topa khephung mah i tun den ding. Topa khephung, Topa na khephungah hun tampi hong zangsak in. Tua hi ka ki-apna. Halleluiah. Halleluiah. Ruth in zing nisuah pan nitum dong ama thatang tawh ansang kaikhawm a a sep pen an seng guk, seng khat, sorry, seng khat ngah hi. Ama thalawhsa suang nawn loin, ama sep suang loin, an neipa Boaz i khephungah zan khat hong lup ciang, zingsang a thawhte bang ci? An a tamnate ah a sang bek hi lo va tawm in ci lo. Nasemte sepsa, an amsa, na puanzang dawh in. Dawh ziau hi ta hi vaw. Ama sep tektek kul nawn lo. Dawhsak. A puak zawh zah ding lawh guk pia in tua tawh ciah hi ci mawk hi. Ama thatang tawh ni khat bup a sep sang, an neipa khephungah zan khat a lup pen thupha tam ngah zaw hi. Sipuai in tuat leng zong met zaw hi mawk hi. Halleluiah. Tua bek hi loin an neipa Boaz in tenpih ahih manin a tomin ah, an sang kaikhawmnu pen an sal neinu Topan suaksak ta hi. Halleluiah. Tua bek hi loin ta nei-in Obed, Obed in ta nei-in Jesse, Jesse in ta nei-in David, David ta Solomon. Meigong khat, Moab gam Moab mi pemta khat ahi ve. Minam dang pemta khat. Pasian in ama suan le khak pan kumpite Topan piangsak hi. Leitung bup a gumkhia ding Jesu, David suan Jesu aw kici hi. Leitung bup gumkhia ding Jesu pianna khanggui in Topan ciamteh ta hi. Tua Topa khutbetna pia pahtawi dih ni guai, halleluiah. Tua ahih manin hih Ruth nuntakna a khanggui kikhel, a suan a khak, Topan lamto kumpi nam a pianna a bulpi bang hiam cih leh, an neipa Boaz khephungah zan khat a lupna hi mawk hi. Tunin i deih i lunggulh i kisap khempeuh a nei Topa hi. Ezekiel 17:24na ah, singkung sangte phukin, singkung niamte sangsakin, singkung keute hingsakin, singkung hingte keusak thei Topa hi ci. I nuntakna hong lamto thei, hong tawisang thei, hong niamkhiat thei Topa hi. Late 75 tang 6 tang 7na ah, vangliatna pen nisuahna nitumna pan hong pai kei. Gamlak pan zong hong pai lo hi. Mihing khat a sangsak, a niamsak thukhenpa pen Pasian hi ci mawk hi. Tua pa khephungah hun tam na zat nak leh, tua pa huang sungah hun tam na zat a na kidiah nak leh na nuntakna kikhel ding hi. Na khanggui nangawn Topan hong khel ding hi. Nang bangmah ginat a kei lecin, na suan na khak panin ah thupha Topan piangsak ding hi. Na suan na khak sungah kumpite, uliante, officer-te, governor-te Topan piangsak ding hi. Mihau miliante Topan piangsak ding hi. Tua Topa khutbetna pia pahtawi ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute Topan piangsak thei hi. Gamlak Vakna 11:23na ah, Topa nasepna kiciangtan ding sa na hiam? Topa nasep theihna kiciangtan lo hi. Pasian ading a haksa om lo hi. An neipa khephung, thupha neipa khephungah i om ding tua thupi pen hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. 2010 kumin lasu ah ko zong pawlpi mite kiangah khathak ni thum antang ding, biakinn ah giak ding. Hong pai un. Biakinn ah giak thei lote zong sun hong pai. Ei dinmun tuamtuam kibang lo ahih teh ci. Tua mi 11 khawng zan giak in, zingsang nai 2 a Topan hong hopih hi. Bang ci hiam cih leh, Boaz an neipa khephungah Ruth zan khat a giah ciang, a ciah ding ciangin ah khutguak tawh ciahsak lo hi. Ama sep kul lo-in ah, nasemte sepsa, an a puak zawhzah thupha tawh ciah hi. Biakinn nong giah uh pen keima khephungah hong giak hi uh teh ci, ci mawk. Halleluiah. Topa in hong hopih lian. Ka lungdam lua, ka lawmte kiang bangah khuavak ding ngaklah lua, devotion tha pia nuam lua hi ta. Guai, Topa in thupha hong pia takpi hi mawk hi. Jesu in singlamteh tungah a hong sepsaksa, a kisem a kizosa thuphate pen Topa khephungah hun tam i zat leh upna tawh tuate dawh a ciahpih ding hi ta lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen ka sim ciangah mi ciamteh in ka tangthu pen kilamdang hi takpi ei. Pasian sial nekin a ni tawmin kilamdang kei. Ahi hang hun hong paito tak ciang kei zong bangmah lopi, crusade bawl ding khawngah hong kisamsam. Mun tampi ah mun zaval bangah crusade bawl. USA khawng zong tua pen nga veina bang hi ta. Pasian hehpihna tawh visa lut sim bang ngah den hi nong. Tutung bang pen Topa na deihna mah le hong pia in, na deihna om nai kei a le zong pia kei in, 2023 ah ka nupa vuang pai ka hih ciang vua. Kinawh lua sa in, kinawh lua leng USA lamten zong mi hong cimtak ding khong kidah pong mawk ei lungsim khat. Topa nang deih bang hi hen cih leh, oltak mah, nungkum na pai un a kha bangzah tam ci, kha nga tam ci. Tukum, tutung pai leute bangtan tam ding, bang hi a pai ding ci. Tua hi ziau lel. 2023 kum bang ka lawmnu, kam khat zong kidong lo, a kigin teng zong kidong kha lo. Na hi bang tawh kin, bangci kinai, ka zi hi ka cih leh, okay, hi ziau lel. Amah kam khat zong kidong lo. Tutung kam khat dong. Amah bang hi a pai ding ci. Thu ngen ding ci. Okay, ci ziau lel. Halleluiah. Thu ngen ding a zong visa kingah hi veu guai. Halleluiah. Tua ahih manin a ka gennopna, tua biakinn a giak teng ka nuntakna uh pen khutme koih thei a thupha Topan lamto mawk hi. Halleluiah. Ute naute, tunin na nuntakna a nei Topa hi. A sangsak thei Topa hi. A niamsak thei Topa hi. A hausak thei Topa. A zawngsak thei Topa. Hong sisak thei Topa. Hong nungtasak thei Topa hi. Thukhen ding pa Topa hi. Amah tawh hun tam zanga ama huang sungah tunin i nuntak ding. Tua thupi hi. A tawpna, Ezekiel a lian 47na sungah hih kammal tha ka mah. Biakinn pana a luangkhia tui pen nisuahna pan Jordan gun tawnin luat a, Si tuipi ah lutsuk hi. Tuipi Si, Si tuipi ah a lut tak ciang, biakinn pana a luang tui in tua Si tuipi ah tui nin mahmah teng pen siangsak hi ci mawk hi. Topa huang sungah a kidiahdiah mite, Topa huang sungah hun tam a zang mite pen biakinn pana a luang tui a ngahte hi ta hi hang. Halleluiah. Biakinn pana tui pen a luanluanna, a tuntunna munah a ninte siangsak hi lian ei. Tua tui omna ci na sim kik leu cin maw, Ezekiel 47na. Tua tui a tuntunna munah ganhing namkim le ngasa namkim tampi in zuan hi ci mawk ei. Halleluiah. Biakinn pana luangkhia, biakinn pana a kisuan nuntakna tawh a nungtate pen a tuntunna munah tampi, thupha tampi in zuan hi ta. Tua luipang tengah a gah den, a gah nek ding singkung namkim po hi ci lai. Halleluiah. Tua singkungte pen a teh vul ngei lo, pulh ngei lo ci lai hi vaw. Halleluiah. Gah tawntung uh hi ci lai ei. Ei bel khat veivei gah, a tawntung gah zo lo thei. Gah tawntung ci mawk hi vaw, biakinn pana luang tui a ngahna mun peuhpeuh ah. Tua bek hi loin ka thangah hih laitak a kammal ah khat pen khasimin gah thak gah hi ci sese. Halleluiah. Khat veivei a gah hi loin, kha simin gah thak, a thak a gahkhia dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Kha sima gah thak gah den cih pen thupi hi vaw. A gahte pen an in kine a, kizang a. Amen. Na gah pen mite nuntakna an ding Topan deih hi. Na tehte zong pen zatui hi ci mawk hi vaw. Na tuntunna mun, na hawh na ciahna munmun pen mite ading thupha. Lungsim lunggim mite lungnopna zatui. Halleluiah. Damlote damna zatui. Thanemte thahatna zatui. Mite an ding bang nek le dawn ding gilvahsak thupha ante Topan hong hisak ding hi. Ei bel i tuntunna khat veivei maw, Pasian sungah kidiah kei leng, tuntunna mi khawng gen siasia in, ei tawh kisai khol lo mi innkuan khawng peuh kuppihpih pong maw. Ei huh cih lah hi peuhmah lo. Ei vaihawmpih cih lah hi zenzen lo. I tuntunna bang suak? Thusia. Zatui ahih leh zong a nasak zatui hi zaw hi. Damna zatui dingin Topan deih hi. Halleluiah. Hih bang nuntakna i ngah nadingin bang ci ding? Topa inn sungah, ama huang sungah kisuan ding hi. Aaron ciangkhut a keu pen puanbuk sungah zan khat a kikoih tak ciang zingsang in ah Mosi in a va et a leh, ciangkhut keu pen tui tawh kisukha lo, lei tawh kisukha lo. Sel. A keu pen hing, selkhia, gumkhia, palkhia, almond gahgah hi ci mawk hi vaw. Bangin gahsak? Topa ompihna puanbuk sungah zan khat kidiah ahih manin ah ciangkhut dinmun kilaih hi ta hi. Na keuna pan keu i kisak leh ute naute, mundang tuamtuam lunggulh kenla Topa inn lunggulh in. Topa kammal sungah kidiah in. Topa kammal tawh nungta in. Hong hingsak dingah, hong nelsak dingah, hong gahsak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah 2025 kum a za sagih thupha i ngah nading, a huang sungah i kidiah ding, Topa huang sungah kisuan nuntakna i ngah nak leh i nuntakna kilamdang ziahziah ding hi ta hi. Hong palh ziahziah ding hi ta hi. Topa in hong palhsak ziahziah ta hen. Topa in hong gahphasak ziahziah ta hen. Halleluiah. Tua Topa khut beng awng ziahziah dih ni. Oh, halleluiah. 2025 kum i gahkhiat kum hi ta hen. I palhkhiat kum hi ta hen. I nosuah kum hi ta hen. Hing sitset tui kiuhkeuh dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, siapa hun pia kik ni. Halleluiah. Praise the Lord.